Incállah, kuwotor sáñte muúmikka bori zaiba de, hár hálotor mazé mari zaiba de, e Mog bagi ínore inti furaiba de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 1 January 2025 or mazé añí fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Hon hotálla buli hoilé, añár fura Rohingya koume zano, onorár fuain Arkanor zominor mazé, Arkanor murar mazé hondila hoctho tuliyóre, Mog bagi loiyóre, zalem terrorist e loiyóre, hondila gorí lorai gorédde yián onorá zano. Hon sokto cítor mazé, murar mazé, zafaibolla honó kiccú nái de hálotor mazé, soboror sáñte hondila hoctho gorédde, ya'lamullahu azza wa jal, Allah bade honikka no zane. Ar zetará dehér ítara hoi farer. Ótolla buliyóre, añár fura Rohingya koumore hoir, onorá hámica duar mazé yad raikkó añáráre. Añára ziyán niki Allar de fura koum loiyóre ziyán wada asé, yiánottú honódin añára fissá no zaiyum. Hár hálotor mazé biiznillah azza wa jal añára ziyán niki Rohingya koumor hók Arkanor zomin asé, yián hár hálotor mazé Allah subhanahu wa taalar toufik loiyóre hásil goríyum. Ar Arkanor zominor mazé Rohingyar koum loi, Rohingyar hók loiyóre Rohingyar incállah abad goríyum. Yá bade añí añár soldier zin niki, añár commando soldier ókkol, añár fidai soldier ókkol, añár fidai mujahid ókkol, añí onorá loiyóre mukhatib, tuáñra zindala goríyóre, hoctho goríyóre, zedún duk tuliyóre, Arkanor zominor mazé dhothi asó, Rohingya koumor hókolla buliyóre, añár tamam mujahid sáñti ókkolore añí salam pec gorír. Añí tuáñrattú yián acá rakídde, zindala niki yá tuáñra sokto mukabela gorór Mog bagi loiyóre, aró muúmikka soktottú sokto mukabela goríyóre, incállah, ar e zalem Mog ínore incállah furai felaiba buliyóre. Zetará niki jhut hoi, misá hoiyóre Arkanor dabedar boner. Ótolla buliyóre añí tuáñrattú, tuáñrar cúkuriya ada gorír. Ar tuáñrattú acá yó rakír muúmikka incállah kuwotor sáñte muúmikka bori zaiba de, hár hálotor mazé mari zaiba de, e Mog bagi ínore inti furaiba de incállah. Aró añí zin niki añár mujahid ókkol cóhid ór, taráre salam pec gorír, ar tarár ahle aiyal, bou fuaindóre yó añí soborolla Allah subhanahu wa taalattú dua gorír. Allah subhanahu wa taala onoráre sobore jamil ata gorouk. Ar inor bodolar mazé Allah subhanahu wa taala duniyar mazé yó Allah taala onoráre sobor ata gorouk, ar ahérator mazé Jannatul Firdous al A'la nosib gorouk. E hotá loiyóre añár hotá furair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.